Bawipa, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam la? Voi sarih tiang maw? Si hlah. Voi sarih si loin voi 70 voi sarih. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si. Siangpahrang pakhat nih a sal hna rianṭuan ning kha zoh aa tim. A thawkka te ah khin a salpa pakhat cu a sinah a ratpi i cu sal nih cun tangka talent 10,000 a bat. Cu sal nih cun a leiba chamnak a ngeih lo caah a bawipa nih cun, "Cu pa cu na nupi le na fale he ngeihmi thil vialte he leiba chamnak dingah cun sal ah zuar si hna seh," tiah a ti. Cu salpa cu a bawipa hmaiah cun a khuk a bil i, "Zaangfahnak tein kang rih tuah, cham ding kaa zuam ko lai," tiah a nawl. A bawipa nih cun a zaangfah caah a leiba cu a ngaihthiam i a kalter. Mipa cu a va chuak i a sal hawi pakhat tangka tlawmte a rak battu kha a fuh. Amah cu a tlaih i a orh in a dih i, "Na ka batmi kha ka cham dih," tiah a ti. A sal hawi nih cun a khup aa bilh i, "Ka ngang rih sawh, cham ding kaa zuam lai," tiah a nawl. Sihmanhsehlaw a duh lo, thong ah a thlak, a leiba a cham dih hlan tiang a thlak. Cu thil cu a sal hawi midang nih khan an hmuh tikah an ing a puang ngaingai i a bawipa sinah khan an va kal i an va chimh. Cucaah a bawipa nih sal kha a kawh i, "Sal ṭhalo, na ka nawl caah na ka batmi vialte kan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantukin pei na sal hawi cungah na ngeih ve awk a si cu," tiah a ti. An bawipa cu a thin a hung ngaingai i a salpa cu a leiba a lim khawh dih hlantiang thong ah a thlak. Nannih nih nan u nan nau kha nan lungchung tak in nan ngaihthiam hna lo ahcun, cu bantuk cun vancung khua i a ummi ka Pa nih nannih zong an tuah ve hna lai.